Сегодня самый особенный день космонавтики для Республики Хакасии. Впервые пришло послание из космоса. Адресовано оно в первую очередь студентам Хакасского технического института. Мы уже рассказывали, что 18 марта российский экипаж, который возглавил лётчик-космонавт Олег Артемьев, доставил на Международную космическую станцию флаг Абакана и шесть вымпелов предприятий и образовательных учреждений Хакасии, где бывал командир корабля во время дружественных визитов в нашу республику. Один из вымпелов принадлежит ХТИ, и это не случайно. Студенты этого института — будущие инженеры, а именно инженерная мысль вершит технические открытия, в том числе космического масштаба. Поэтому в День космонавтики Олег Артемьев передал привет всему составу вуза и показал уникальный вид из иллюминатора станции. Я уверен, что каждый из вас найдёт себя в профессии, если будет целеустремлённым, ответственным, образованным, открытым к новым знаниям, умеющим учиться и ставить перед собой высокие цели. Так что для вас открыта и дорога в космос. Хочу пожелать вам отличной учёбы, успехов во всём, всегда иметь мечту и, самое главное, стремление её достичь. Землю ещё покажу. Видите, какая красивая. А вот кораблик. Я на нём сюда прилетел. Королёв называется, потому что в этом году юбилей Королёва.